Wawa guys, tilowe nkalasi pang'ono ya geography. Kaya inu geography munkaikonda ku secondary. Tiye tilowe nkalasi ya geography. Geography yake tufuna tikambe geography ya jani. Tufuna tikambe za nkhondo yomwe ya ku Irani. Malo amene akuvuta kwambiri, amene Trump amapempha anthu kuti yayi maiko ena abwera zatithandize. Kodi malo amenewa ndi otani? Kodi ni malo amene akutchedwa kuti Strait of Hormuz ndi ati alipotani? Kodi akuvuta chifukwa chani? Ndiye tifuna tipite ku mapu, ku Atlas. Muli nayo? Atlas. Mapu aku Middle East ndi amenewa, mmene tikuwaonera mmwambamo. Mapu amenewa mutha kuona kuti ku Middle East ndi ku Africa sikutalitu, uku kuli Somalia uku. Ichi chili pakati ichi. Ku Somalia uku kuli kujaso kumavuta ma Somali pirates kupita ku Mediterranean uku. Timadusa pamenepa. Komano the other side ichi ndiye chimene chili chi Middle East ndi chimene chichi. Ndiye tikapitano ku other side uku muzaonanso kuti kuli nyanja. Nyanja imeneyi mwambo mwakemo ndimene muli Iran. Tisinthe mapu awa wano ndi muonano kuti Iran si. Ndino kukuku musiku ndi kumene kuli achena Oman, achena UAE, achena Saudi Arabia, ndi amene ali kumeneko. Okay? Ndi nyanja imeneyi muzaona kuti apa ili ndika pokhota pakakona kamene kaka kukhotaka. Kakona kamene kaka ndi kamene kamatchedwa ka Strait of Hormuz. Ndi kamene kaka. Ndiye kamene ka Strait of Hormuz ndi kalinaro. Ndi maso titha kuona kuti kalinaro. Komano unalo wake ndionena kuti kuya kwa nyanja. Chifukwa zimathankala zimene zimanyamula mafuta zija zimakhala zikuluzikulu. Ndi zimayenera ziyende pamalo pamene pali deep bwinobwino. Ndiye apapa pa ka Strait of Hormuz malo amene ali deep oti masitima amene aja madusa ndi ochepa ndi ang'ono. Ndiye malo amene wawa pali ngati malene awiri a traffic, ina yopita uku ina yobwera uku. Ndiye ili ngati nsewu wa malene awiri. Pomwe kwina koseku malo ndi akulu zitha kumabwera zambiri, koma zikafika pa Strait of Hormuz apa imayenera ikhale line, zifole line by line. Okay? Ndiye muzaona kuti pamene papa madzi enawa ali territory ya Iran. Ndiye Iran imakhala ikupanga chani? Monitor. Yetu. Now, amanena kuti ayikapo mines. Mines zimakhala ngati zimiphika za bomba. Zimiphika zangati mabomba. Ndi zimiphika zimenezi amadziyikira chinthu cholemera. Nkuchimangirira. Izo zija nkumapanga float. Koma sizimapita ndi madzi kupita kutali ya. Chifukwa kuti zimakhala zamangiriridwa ndi chinthu cholemera. Izo zija nkumapanga float. Ndi steamer ikangozigunda kuti zagundana ndi steamer zimaphulika. Zimenezo nzima mines. Padakali pano kulibe umboni wina uliwonse onena kuti pamene papa payikidwa ma mines. Ndipo kuli website imene anthu amapanga monitor ma ships onse amene akuyenda pa dziko lapansi pano. Ilipo website, pali ka app actually. Ka app kamene kokweniyo mutha kupanga download kuyika pa phone pano. Mudziona muzipanga track mashipi wose. Mene timapangiranso track ndege. Nanena mu video ina kuti steamer zija zikamayenda zimakhala ndi ma transponders. Ndiye ma transponders aja steamer zingazizo zopangidwa register zimatumiza signal. Ndiye ma signal aja amadzipanga identify steamer zija according ndi mayina amene zinapangidwa register. Ndi zija timati pali steamer zina zigwirisa ntchito mbendera ya Malawi. Kugwirisa kwake timanena kumeneko. Steamer zija zimakhala ngati zapangidwa register mu dzina la Malawi. Kuti steamer iyi ndi ya ku Malawi. Ndiye zikamapanga transmit ma signals aja imapangidwa register ngati Malawian steamer ikudutsa. So pali ma app amene anthu akupanga monitor. Amene akupanga monitor aona kuti ma steamer zikumadusa pa Strait of Hormuz koma zikumakhala zochepa, komanso zikumakhala zimene zapasidwa approval. Ku Iran kuja akumaziuza kuti okay,
nde pali sitima ngati za Pakistan zadusa, sitima za India zadusa, ndi mafuta ndithu zadusa. And it's also interesting, ndinakuwuzani kuti Iran ili ndi ka island kena kake kamene kuli amapangira export mafuta awo. Ka island kamene kaja kali kuntunda kwa Maputo, so kali mkati umomo, kusonyeza kuti sitima zimene zimanyamula mafuta a Iran nazonso zimazadusa so pamenepa kuti zituluke zizipita. So odusa pa Strait of Hormuz si obwera okhayayi. Iran so otenga mafuta a Iran amapanga export, buyer wawo wankulu ndi China, zopita ku China zimadusa so pomwepa. Ndimafuna mudziwe kuti kodi akamati Strait of Hormuz, apita ku Strait of Hormuz ndi pati pamapu malo ake ndi amenewa. Okay, ndiye timalize ndikufotokoza kuti why is this place, malo amenewa ali crucial chifukwa chani. Monga tonse taona kuti nyanjayi Mapuwa ukuku kumene kukuchokera mafutaku kumatchedwa kuti ku Persian Gulf, ndiye kumene kuli mafuta ambiri ndi kumene kuku. Ka island kaja tinakamba za Iran kuti mafuta ake 90% amapangira export pa island yotchedwa Kak Island, imene inapangidwa ma 1960s, inapangidwa develop ma 1960s ndi America. Kak Island ili kuntunda kumene kuzo mkati momwemo ku Persian Gulf. Saudi Arabia ili kumeneko nayonso imagwirisa ntchito nyanja ya Persian Gulf. Ajena Kuwait ali kumeneko nyanja ya Persian Gulf. Nde mafuta osewa kuti atuluke kumene kuku abwere ku Gulf of Oman kumusi uku, adzipita ku maocean ino kumapita m'mayiko osiyanasiyana, amayenera osewa adutsire pa Strait of Hormuz. Nde tikamati mafuta aku Middle East oseaja au Qatar kuli mafuta oseaja, that oil money imayenera idusire pamenepa. Ndi chifukwa chake kungotseka pamenepa apanga choke energy and oil supplies pa dziko lonse, chifukwa mayiko ambiri mafuta awo amadusa pamenepa nkumapita. Ndiye sa mwamvetsa why komando like I said kuti padakali pano Iran sikuti yatsekeratu chifukwa kuti mafuta ake so nawo akuchokera kumene usangatseke ndi ma export yawo omwe. So mafuta awo akudutsa, mayiko amene amatenga mafuta amagula ku Iran, mafuta awo akudutsa ndithu bwinobwino. Koma kuli matanka ambiri amene angoyimayima akukanika kudusa, akuopa kudusa, akudikira apatsidwe green light chifukwa zikumatenthedwa, zikumaphulisidwa, ndi ngozi kwambiri, komanso ni ndalama zambiri wasted. Nde insurance ya stimawa ni nkhani yoti idikira namwene yetu. So that's the problem right now. Mafuta pa dziko lonse akwera mitengo. I think kumudzi kwa Africa kuso ayamba kukwera mitengo, koma ku America, ku Europe mafuta akwera mitengo, ku Singapore akwera mitengo, anthu akuzazisa matanki kuti mwina. Ku China kuno ka pressure sikali high kwambiri, ifa China so ili ndi mafuta ake amene mapanga produce, komanso stima za China zikuloledwa kudutsa kumene kucha. Komanso ku China so anthu ambiri anapanga adopt my electric vehicles. Anthu amakhala ndi magalimoto awiri, ina ya mafuta ina ya magesi. Ndiye ngati mafuta avute ayendera yo charger zimenezo ziliponso. Anyway, I hope mwatolapo ziwiri zitatu. Ngati pali mafunso ndiyikireni mu comments. Ndine Nestor the Black Teacher. Stay blessed.